Penitele se buca tuere studente finalista ne be pinta pornografia e a sirania atributo scola. Portavoz Pentel Superintendente Sefi Armando Monteiro atau deklarasang ne relasiona ho studente finalista escola secundario sira ne be pinta pornografia e a sirania atributo escola nian hafoin rona resultat du examen nasional. Alen de pinta farda escola hakerek mos liafuan atoi oin no sai viral e a rede sosial. Informação ira que é bem importante, não preocupação ita hoto. Primeiro, ita até a data lei cibernética, mas be base legal ida o insato bele pentel o dinu ne buka no identifica autor sirane. Segundo, mas be informação ira que nemos be precisa mas be ia vítima atau case o dinu ita buka no be investiga. Tamane ba oene PNTL agora dau como so la hela e escola hotu e a territori Timor Larantoma quale con ba cultura siguru vida hatu escola rasik mos be cria sistema segurança ida o di controlo ba be processo aprendizagem o di nune ita hotu responsabilidade ba itania o ansira itania alisiran be mak alu estudo hela e itania Sekolah ya teritori Timor Larantoma. Ministerio Edukasaun fosai resultadu izame nasional iha lorong Ruanulu hafoeng sekolah ida idak fahe envelope iha lorong Ruanulu resin rua. Antes nemos pentel deteng studante Ruanulu resin lebe pinta arte marse siesirania atributo. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, ZMN.